Ok, nyob zoo sawv daws ib tsoom kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus. Hnub no kuv kuj yuav rov qab hais los txog rau tus xiab covid yom, yog tias covid xyoo 2019. Raws li nag hmo thiab hnub no nws tus lej nws kuj nce phab yam siab tshaj plaws ne. Nag hmo yog 489,980 leej thaum sij hawm vas thib 26 lub 4 hlis, sij hawm li 13 moos 20 no. Tab sis los txog rau thaum sawv ntxov rau vas thib 27 lub 3 hlis xyoo 2020 thaum 4 moos 36 no xwb, xav tib tib ntawm cov tib neeg uas nws mob xwb covid no nws twb nce mus ua rau 532,263 leej lawm yom. Yog li no nws kuj txhais tau tias cov mob tus xiab no nws phab khwb yaj vais vas li tias phab khwb yam uas ceev tshaj plaws ceev tau yom. Vim tias nws tus xiab no nws laj npaj thoob plaws nyob rau lub qab ntuj no lawm, ces nws thiaj ua rau tus xiab no nws laj npaj siab heev. Raws li xav tib tib ntawm vas thib 26 lub 3 hlis xyoo 2020 ntawd kuv yuav coj los qhia tias muaj cov mob pes tsawg leej zoo lawm pes tsawg leej, tau tag sim neej lawm pes tsawg leej thiab 10 lub teb chaws uas nws raug mob hnyav tshaj plaws yog lub teb chaws twg. Yog li ntawd no kuv hais no tag kuv mam li yuav rov qab coj los qhia txog vas thib 27 li nws ho zoo li cas thiab zoo cas yom. Raws li vas thib 26 thaum lub 3 hlis xyoo 2020 no, sij hawm li 13 moos 20 los yog tias 1 moos yav tsaus ntuj, nyob rau lub moos loj lawv kuj tau tawm los update qhob mus lab xus nyob rau tus xiab covid xyoo 2019 no hais tias thoob plaws hauv lub qab ntuj khwb no thaum vas thib 26 ntawd nws muaj cov tib neeg tiv xiab txog tus xiab covid xyoo 2019 no tag nrho yog 489,980 leej yom. Raws li hauv no cov tib neeg uas nws twb tau tuag mus lawm yog 22,154 leej, yog nws kuam tag nrho yog 16% cov uas tau tag sim neej. Cov uas thiaj li nws twb tuaj kho mob es tau txais kev kho mob ntawm doctor thaj mom lawm nws zoo rov qab mus tsev lawm yog 118,060 leej. Nws kuj kuam tag nrho yog 84% uas cov twb zoo rov qab mus tsev lawm. Yog li ntawd, cov uas tseem tab tom pw nyob rau hoo mom yog 349,766 leej, nws kuam yog 95% ntawm cov a kas uas tsis haib hees los yog tias mob tsis hnyav, thiab 17,768 leej no nws yog cov mob hnyav, nws kuam li yog 5% cov mob uas yeej yog yam ciaj thiab tuag ces sib npaug zos nws kuj yog kuam li 5% ntawm no. Yog li ntawd toj mus tom no kuv yuav los hais txog 10 lub teb chaws uas nws raug kev kub ntxhov thiab muaj cov tib neeg mob hnyav tshaj plaws nyob rau hauv lub ntiaj teb no los rau peb tsoom phooj ywg sawv daws tau paub thiab tau muaj kev xav txog hais tias xam nws khij kom paub txog hais tias nws mob tau yaj vais vas mob ntsawm npaum li cas yom. Yog li no kuv yuav los hais rau an dab thib ib txog an dab thib 10. An dab thib ib no kuj yog lub teb chaws Suav, muaj cov mob tag nrho yog 81,285 leej. Mob phab khwb thaum vas thib 26 no yog phab khwb 67 leej, ho cov thiaj li nws twb tuag tag nrho lawm yog 30, tsis yog, 3,287 leej thiab thaum vas thib 26 no nws kuj tuag ntxiv yog rau leej. An dab thib ob nws kuj yog lub teb chaws Italis. Teb chaws Italis no muaj cov mob tag nrho yog 74,386 leej, thiab nws kuj tsis muaj cov mob phab khwb ntxiv thiab. Ho cov tuag tag nrho yog 75,303 leej yom. thiab kuj tsis muaj cov uas nws tuag ntxiv lawm. An dab thib peb ntawm no kuj yog teb chaws USA los yog Xa ha las Amelikas. Xa ha las Amelikas no muaj cov tis xwab tag nrho yog 68,802 leeg. Nyob rau nws kuj mob phawm khwb nyob rau hnub vas thib 26 lub 3 hlis no, muaj mob ntxiv yog 591 leeg. Ho cov tuag tag nrho nyob rau lub teb chaws Amelikas no yog 1037 leej, thiab nws kuj tuag ntxiv nyob rau hnub ntawd yog 10 leej ntxiv. An dab thib plaub ntawm no nws kuj yog lub teb chaws Spain. Teb chaws Spain no mob tag nrho yog 56,188 leej yom, thiab nws kuj mob phawm khwb ntxiv yog 6,673 leej. Ho cov tuag tag nrho nws kuj yog tuag 4,089 leej, thiab nws kuj tuag phawm khwb ntxiv yog 442 leej. An dab thib tsib ntawm no nws kuj yog lub teb chaws Germany, los yog teb chaws Yelamas. Teb chaws Yelamas no nws kuj muaj cov tib neeg uas mob kab mob no tag nrho yog 39,572 leej, thiab nws kuj mob phawm khwb ntxiv yog 2,249 leej. Ho cov thiaj li nws tuag tag nrho nyob rau lub teb chaws Spain, lub teb chaws Yelamas no nws kuj tuag yog 224 leej, thiab nws tuag phawm khwb ntxiv yog 18 leej nyob rau hnub vas thib 26 ntawd. An dab thib rau ntawm no nws kuj yog teb chaws Iran. Teb chaws Iran no muaj cov neeg mob COVID tag nrho yog 29,406 leej. Nws mob phawm khwb yog 2,389 leej, ho tuag tag nrho yog 2,234 leej, thiab nws tuag phawm khwb yog 157 leej. Yog li ntawd no an dab thib xya ntawm no kuj yog lub teb chaws Flaaj. Teb chaws Flaaj no nws kuj muaj cov mob tag nrho yog 25,233 leej. Nws mob phawm khwb kuj tsis tau muaj cov mob phawm khwb nyob rau lub vas thib 26 ntawm no. Cov tuag tag nrho yog 1,331 leej, kuj tsis muaj cov tuag ntxiv lawm. An dab thib yim ntawm no kuj yog lub teb chaws Switzerland. Teb chaws Switzerland no nws kuj mob tag nrho yog 11,316 leej, thiab nws kuj mob phawm khwb ntxiv yog 419 leej. Tuag tag nrho yog 117 leej thiab tuag phawm khwb ntxiv yog 18 leej. An dab thib cuaj ntawm no yog lub teb chaws UK los yog teb chaws Askiv. Teb chaws Askiv ntawm no mob tag nrho yog 9,529 leej, kuj tsis muaj cov mob phawm khwb ntxiv, thiab nws kuj tau tag sim neej tag nrho yog 465 leej, thiab kuj tsis muaj cov uas tau tuag ntxiv lawm. Yog li ntawd an dab thib kaum ntawm no nws kuj yog lub teb chaws South Korea los yog Xab Tha La Na La Pab Xa Dib Tais Kaus Lim Tawb yom. Teb chaws Kaus Lim Tawb no nws kuj mob tag nrho yog 9,231 leej, thiab nws kuj mob phawm khwb ntxiv yog 104 leej. Cov thiaj li tuag tag nrho nws kuj tuag yog 131 leej, thiab nws kuj tuag phawm khwb ntxiv yog tsib leej. Ntawm no nws kuj yog 10 lub teb chaws uas nws muaj kev kub ntxhov los ntawm tus xwb vais las corona no nws mob coob tshaj plaws nyob rau hauv hnub vas thib 26. Yog li ntawd, ntawm lub teb chaws Nplog ne nws mob pes tsawg leej lawm yom? Raws li kas lais ngas los ntawm Ong Kas A Na Mais Loj lawv kuj tau nthuav tas los hais tias vas thib 26 lub 3 hlis xyoo 2020 no hauv lub teb chaws Nplog nws kuj mob yog tag nrho yog rau leej, mob phawm khwb ntxiv yog peb leej, kuj tsis tau muaj cov tuag li cas thiab. Ok, yog li ntawd nim no yog hnub vas thib 26, xws li vas thib 27 no ne nws ho mob phawm khwb ntxiv npaum li cas nyob rau 10 lub teb chaws uas nws muaj kev pw ntxhov coob tshaj plaws thiab lub teb chaws twg nws ho los xeem ua an dab ib nyob rau hauv lub hnub vas thib 27 no. Yog li ntawd no peb mus saib tau. Raws li kam lais ngas los ntawm vas thib 27 lub 3 hlis xyoo 2020 sij hawm thaum 4 moos 36 los yog tias 4 moos loj yom. Kam tiv txhiab, lais ngas kam tiv txhiab ntawm cov tib neeg mob COVID xyoo 2019 no nyob rau hauv hnub vas thib 27 no tag nrho yog 532,263 leeg yom. Thiab cov thiaj li nws twb tau tuag lawm yog 24,000 thiab 90 leej, ho cov thiaj li nws twb kho mob zoo rov qab mus tsev lawm yog 124,349 leeg yom. Raws li hauv no cov uas nws muaj a kas mob uas mob tsis heev los tias a kas tsis haib heev ntawm no nws kuj yog 364,189 leeg, nws kuam tag nrho yog 95 percent cov a kas mob tsis hnyav. Ho cov xws li 19,635 leeg no nws kuj yog cov a kas mob haib heev uas yog tias mob hnyav yam li zoo 50 percent tsis zoo 50 percent na, nws kuj kuam li 5 percent ntawm no. Yog li ntawd nag hmo thaum vas thib 26 ntawd lub teb chaws Suav kuj tseem yog an dab thib ib nyob rau hauv cov mob coob tshaj plaws, tab sis los txog rau hnub ntawm no tam sim no vas thib 27 no nws kuj muaj lais ngas tawm los tshiab hais tias lub teb chaws Xab Has Las Amelikas no nws nce phawm khwb los caj an dab thib peb los ua an dab thib ib lawm. Yog li ntawd no peb sib cog mus saib tau yom. Vas thib 27 lub 3 hlis ntawm no lub teb chaws Amelikas no nws muaj cov neeg mob tiv txhiab tag nrho yog 85,594 leeg yom, nws mob phawm khwb yog 159 leeg nyob rau ntawm hnub no, thiab nws tau tuag tag nrho yog 1,300 leej thiab hnub no nws kuj tuag phawm khwb ntxiv yog tsib leeg lawm. An dab thib ob ntawm no yog teb chaws Suav yom, teb chaws Suav no nws kuj yog an dab thib ib tab sis nws nqis los ua an dab thib ob lawm, vim tias teb chaws Amelikas nws nce los ua an dab thib ib lawm. Teb chaws Suav no nws mob tag nrho yog 81,340 leej thiab nws mob phawm khwb rau hnub no yog 55 leeg. Cov tuag tag nrho yog 3,292 leeg, thiab nws tuag ntxiv yog tsib leeg. An dab thib peb yog lub teb chaws Italy. Teb chaws Italy no nws kuj mob tag nrho yog 80,589 leeg yom. Nws kuj tsis muaj cov mob phawm khwb ntxiv thiab cov thiaj li tuag tag nrho ntawd, nws kuj yog tuag tag nrho yog 8,215 leeg yom, thiab nws kuj tsis muaj cov tuag phawm khwb ntxiv. Raws li an dab thib peb, thib plaub, thib tsib, thib rau, thib xya, thib yim, thib cuaj no, nws kuj tsis muaj kam piam pees los tias tsis muaj cov mob phawm khwb ntxiv lawm, xws li Spain, Germany, Iran, French, Switzerland, UK no, nws kuj nyob rau pha vam khoom qha los tias pha vam pos kas tij lawm. Thiaj li an dab thib 10 ntawm no kuj tseem yog teb chaws Kaus Lim Tawb yom. Kaus Lim Tawb no nws kuj tseem muaj cov mob phawm khwb ntxiv yog 91 leeg, thiab mob tag nrho yog 9,332 leeg, ho cov tuag tag nrho yog 139 leeg thiab nws tuag phawm khwb xab phob rau hnub no yog tuag yim leej yom. Dhau li ntawd ne peb lub teb chaws Nplog ne ho mob li cas ntxiv? Teb chaws Nplog no nws kuj tseem mob li qub yom, kuj tsis tau muaj lais ngas phawm khwb, tseem yog li rau leej li qub xwb. Ok, yog li ntawd tam sim no los kuv kuj los coj qhov mus los qhia rau peb sawv daws tag li no lawm thiab xwb. Tom qab no los kuj thov nej pab like, pab share, pab tiv tam kuv thiab kuv yuav mus caum support cov xwb COVID xyoo 2019 no. Ntawm tej laj hnub tej laj hnub kuv yuav coj los upgrade rau peb sawv daws paub hais tias nws phawm khwb thiab lub loos hais tias nws nce thiab nqes npaum li cas npaum li cas, coj los rau peb tsoom phooj ywg sawv daws nej tau saib thiab hmov thiab kom paub hais tias nws nce thiab nws mob tau yam txaus ntshai npaum li cas yom. Yog li ntawd tom qab no kuv kuj thov ua tsaug rau nej sawv daws, kuv tsuas los ntsib nej sawv daws txij li no xwb. Yog li ntawd no sawv daws nyob zoo.